Muy buenas, cuando son las 15 horas 50 minutos, ya veis que sopla viento del este, sureste, ya se va siendo una tónica general estos días, que tenemos intervalos nubosos, ya veis que en principio por la mañana era de poco desarrollo, pero a medida que van pasando las horas pues van evolucionando. Quiero mostraros también hacia el este, sureste, cómo tenemos nubosidad de evolución, ahí la tenéis. Con lo cual, vamos a ver qué es lo que termina sucediendo en el día de hoy, pero en principio nos esperan chubascos por esta zona, por, por la zona del Valle del Ebro. Tenemos mucho viento en altura que es predominante del este, cada vez se va fijando un poquito más de sureste, y eso puede propiciar que a últimas horas tengamos precipitaciones por estas zonas. Vamos a ver qué sucede finalmente, porque yo no las descarto para nada. Tenemos un anticiclón en el Océano Atlántico, tenemos una baja en el suroeste de la península y eso en altura hace que el viento que nos toca por esta zona sea de componente sureste. Primero del este, sureste. ¿Qué es lo que va a pasar en las próximas horas? Pues que a partir de mañana ese anticiclón se va a ir moviendo hacia el continente europeo, con lo cual el viento va a ir rolando a suroeste. Con lo cual, toda nubosidad de evolución que tengamos en el sistema ibérico, todas las tormentas sí que afectarán mañana, sobre todo en la segunda parte del día, a esta zona, sin lugar a dudas. Hoy veremos cómo se desarrolla el día, como bien digo, pero yo no os descartaría a última hora debido a que el anticiclón poquito a poco se va a ir moviendo. Tenemos nubosidad de evolución, como os digo, en el sureste, hacia la cordillera ibérica, y en algún momento, sobre todo a última hora, nos podría afectar. 19 horas 44 minutos. Os voy a mostrar el aspecto del cielo. Ya veis que esa línea de inestabilidad al nordeste es en Navarra, ahora está perdiendo fuerza, pero ha estado formando cúmulo nimbus calvus con algo de precipitación aislada en algún punto sobre la sierra de Urbasa o de Andía, es lo que me estaba marcando, y ahora me dirijo a enfocar hacia el sureste y ya veis, ahí tenemos esos cirros que son los restos, o mejor dicho, los yunques de las tormentas que estamos teniendo en el sistema ibérico. Quizás no lleguen hasta nuestra ubicación, pero todavía a esta hora soy incapaz de descartarlo, porque el viento en altura, que era predominante hacia el este, poco a poco va girando para colocarse hacia el suroeste. Esto no le va a dar el tiempo hoy, os lo voy a mostrar en la imagen del satélite de Meteosat para que lo podáis ver
exactamente cómo está ocurriendo lo que estoy diciendo ahora mismo. Así que vamos a ver si tenemos algún fusilaro a lo largo de la noche, si le da tiempo a girar el componente del viento hacia esta dirección y quizás tengamos cerca algo de actividad tormentosa. Todo está concentrado sobre todo al oeste de la península y mañana parece ser que sí, que mañana tendremos una jornada tormentosa por estos lares, con muchísima nubosidad de desarrollo, sobre todo de cara a últimas horas. Y a partir de mañana ya de consecutivo todos los días, porque el viento en altura se va a fijar de suroeste. Os voy a mostrar ahora mismo cómo se están desarrollando esa nubosidad, cómo se está viendo el cambio de componente del viento en altura a través de la imagen del satélite. Pues esta es la imagen visible del satélite sobre la península. Como podéis ver, tenemos muchísima nubosidad. Mi ubicación, como siempre, está marcada con esa diana azul. Ahí se puede ver que el Valle del Ebro es la única zona de la península, salvo el litoral mediterráneo en algún punto también, que está libre de esta nubosidad, que la borrasca la tenemos situada al suroeste de la península y cómo poco a poco ya empieza a querer adentrarse sobre la misma. Hemos tenido viento en altura, os voy a ampliar la imagen para que lo veáis, como en Galicia hemos tenido tormentas muy fuertes, como ahora mismo las estamos teniendo al norte de Burgos y que se dirige hacia la cordillera Cantábrica, y como por el suroeste también están empezando a entrar grandes bandas de nubosidad y de desarrollo que, por ejemplo, sobre Sevilla ya está precipitando. ¿Qué es lo que vemos en estos núcleos nubosos? Pues que si al noroeste está soplando el componente este, cada vez se está volviendo más de sur. Si dirigimos la mirada hacia el interior de la península, ya vemos que la dirección de esas nubes es completamente diferente, es decir, ya van más de sur hacia norte que de este hacia oeste. Y en nuestra ubicación pues nos pilla justo al filo. Esos yunques que estábamos viendo, esos cirros, esa nubosidad alta, pertenece a esa nubosidad de desarrollo que se ve acercándose desde el sureste de mi ubicación, es decir, hacia el sureste de la ubicación que he marcado con una diana, que es donde yo me encuentro. Así que vamos a esperar qué es lo que sucede a lo largo de estas últimas horas. Es muy difícil que aquí nos afecte, pero no sería descartable que en algún momento podríamos tener en las inmediaciones algún foco tormentoso. Vamos a ver qué es lo que ocurre a lo largo de las horas, como bien digo, pero mañana con casi toda probabilidad aquí tendremos chubascos tormentosos y yo creo que además serán de cierta intensidad. Vamos a ver cómo amanecemos mañana, qué temperatura alcanzamos. Hoy hemos tenido una buena temperatura y mañana parece ser que incluso podría ser mayor. Buenas noches, pues vamos con el último corte del vídeo resumen. En estos momentos tenemos viento en calma, los cielos se están cubriendo y viene precipitación ya avanzando que va a caer en breve desde el sistema ibérico, es decir, lo que estábamos comentando esta tarde de que el viento en altura iba rolando se está cumpliendo. Viene barriendo una franja de precipitación que ha sido tormentosa en una fase anterior. Ya veremos si aquí vemos algún fusilaro a través de las cámaras web o los infrarrojos que lo detectan muy bien y a muchos kilómetros de distancia, pero en principio quizás no deje aparato eléctrico, pero sí va a dejar algo de precipitación esta noche, que mañana reflejaremos en el pluviómetro, lo marcaremos lo que ha caído en madrugada. No parece ser que en principio vaya a ser mucho, pero algo va a caer. Bien, la temperatura ahora mismo es muy suave. Hoy hemos tenido temperaturas más elevadas de lo normales, ya hemos visto lo que ha pasado a lo largo del día y ya os dejo los datos aquí como todos los días. Mañana esperamos una jornada ya totalmente de cambio, tal como estoy diciendo que se está produciendo ya a estas horas de la noche. Mañana esperamos tormentas por esta zona y el jueves más. Es decir, ya todas las tardes serán tormentosas, fotografiaremos con mucha probabilidad cumulonimbos y detectaremos aparato eléctrico más la lluvia que recojamos. O sea, por las mañanas puede que tengamos quizás algo de precipitación, más bien escasa, y será durante las tardes, debido a la nubosidad de crecimiento vertical, lo que nos deje chubascos tormentosos y que vayamos sumando litros al cabo de los días.